Ya pemirsa, ini kita mengukur velocity daripada AC kita ini. Jadi di situ dia 3,0. Ini per second dengan suhu 27,5 derajat. Mau udara masuk. Ini posisi kompresornya belum hidup pemirsa. Kita mengukur outnya dari Fisher. Bisa dilihat pemirsa, keluarannya velocity-nya 5,8, temperaturnya 27. AC standing floor pemirsa. Ini AC kita adalah AC standing floor. Kita posisi, kita matikan dulu pemirsa, karena ini posisi kompresornya mati. Lalu kita tekan tombol off. Posisi off, blower off. Dan kita sekarang hidupin, tekan tombol fan. Kemudian kita posisikan termostatnya di posisi 4 pemirsa. Kita pencet, kita tekan tombol full, kompresornya hidup. Nah, kompresor baru hidup pemirsa. Kemudian kita ukur
suhu yang dihisap daripada AC standing floor ini. Setelah tadi kita hidupin kompresornya, dimana suhu sebelum evaporator 27,5, velocity-nya ini Amerika kalau masalah. Kompresornya lagi mati pemirsa. Apa masalahnya ini? Kita akan matikan dulu. Kita hidupin lagi. Tapi 4 kita posisikan ke cool, tombol coolnya dan kompresornya hidup. Ini indikator daripada kompresor, menandakan kompresornya hidup pemirsa. Kita tekan tombolnya, kompresornya hidup. Lagi suhu keluar daripada motor dia akan turun setelah kompresornya hidup. Keluar daripada AC standing current sekarang menunjukkan 24 tadi turun temperaturnya pemirsa setelah kompresor tadi hidup. Velocity-nya 5 meter per second. Anda bisa coba di rumah berapa velocity daripada AC di rumah. Ini adalah bentuk daripada velocity dan temperatur sekalian. Sekarang suhunya 22,9 pemirsa. Makin menurun lagi, makin turun. Baterainya habis. Suhu keluar 22 derajat Celcius. Turun lagi 1, turun lagi. Coba kita tengok, kita lihat suhu masuknya berapa, udara dihisapnya berapa, temperaturnya kita lihat. Udara masuk sebelum evaporator 23,8 derajat Celcius. Sebelum evaporator pemirsa, mungkin dia akan naik lagi. Ini dihisap daripada blower, suhunya 24. Ini sebelum melewati evaporator.
kita menuju lagi ke diffuser keluaran daripada AC ini pemirsa. Sekarang kita menunjukkan berapa, kita ikuti pemirsa. Suhunya berapa sekarang? Suhunya makin turun pemirsa. Alat ukur temperatur daripada AC dan mengukur sekalian velocity-nya, flow-nya. Velocity ini fungsinya untuk mengukur bagaimana kondisi daripada blower dan evaporator. Apakah blower itu kotor, akan velocity makin turun. Dan begitu juga apabila evaporator tidak kotor, velocity ini juga turun, karena udara yang melewati evaporator itu tidak lancar, namanya sumbatan atau kotor evaporatornya kotor. Dan begitu juga dengan blowernya apabila kotor juga velocity akan menurun pemirsa. Sekian dulu pemirsa, sekarang udah suhunya menunjukkan 20 derajat, cukup bagus. Suhu masuk udah berapa sekarang pemirsa? Suhu yang masuk dihisap oleh blower sebelum evaporator adalah 22 derajat. Berarti dia ada selisih 2 atau 1 derajat Celcius saat ini, karena di udara sekitar sudah suhunya menurun. Posisi kompresor juga masih hidup. Sekian dan terima kasih, semoga bermanfaat video ini bagi kita semua.